بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. نبدأ درس الحديث، درس حديث درس اجتماع الله اجتماع حديث هم شأنغم سبراغم تيوفاوش ست بساتاش حمدي كتراجتم نبدأ ندغسنا الله حمد بساتاش حري نغص قرب ديك الحمد يا بشغلة المسار شودت أبدا جاتها أبدا فجاوش بغدتكم فجأة. Сообщается, что Ибн Аббас رضي الله عنهما сказал: в свое время Уейна ибн Хисн приехал в Медину и остановился у своего племянника Аль-Хура ибн Кайса, относившегося к числу тех, кого приближал себе Умар, رضي الله عنه, в совете которого всегда присутствовали чтецы Корана, независимо от того, зрелыми людьми они были или молодыми. Уейна сказал своему племяннику: «О сын моего брата, ты занимаешь высокое положение при этом правителе, попроси же его принять меня». Аль-Хур ибн Кайс обратился к Умару с такой просьбой и получил на это согласие. Явившись к Умару, رضي الله عنه, Уейна сказал: «Слушай, о ибн Аль-Хаттаб, клянусь Аллахом, ты много не даешь нам и правишь нами несправедливо». Услышав эти слова, Умар, رضي الله عنه, разгневался так, что даже хотел подвергнуть его наказанию. Но Аль-Хур сказал ему: «О повелитель правоверных, поистине Аллах Всевышний сказал своему пророку: держись прощения, побуждай к добру и отстраняйся от невежественных. Что же касается этого, то он как раз и относится к числу невежественных». Клянусь Аллахом, после того, как Аль-Хур прочитал этот аят, Умар не сделал ничего такого, что противоречило бы его смыслу, поскольку он неуклонно придерживался установлений Аллаха Всевышнего. Аль-Бухари. أنا أتفهم زي من غزوة ترجمة خبارة ابن عباس عبد الله بن عباس رضي الله عباس يقع عبد الله يا دري قريس صحابي هم شش درشتام رضي الله عنهما شيء را تلمي الله رزقه قاكو خشتوا مرة قابشتما حديث سوشت مرة بيعمبارة صلى الله عليه وسلم بساعة لزقر خشام دي خشام ما هو خمشافة تيدانجي حديث مدو قبح مخمر بشتما مرسي وفار تزدوان هو شاق خطك هو هو شت زفوس پیغمبر صلى الله عليه وسلم سجى سيوجا أعطيتم فداء شري أبو بكر عمر نخخش عجل نخري نخبغ زيبتي خليفة يا صديق أوشا تلمي فداء شري. في جلسة ابن عباس رضي الله عنهما عيينة بن حصين أكواتشي قصد أكوار لنا مدينة لا مدينة عمر رضي الله عنه ازدشاء عيينة زقابش تمر نحقوفاو تينا غزشتاع نشش يزرع ببورس هم نششتا زخ بخاش زخ تكيو أهم أهل ود زشتكا بسرته بسرته تجي زوجتي كوفاو غزشتاع نشش قدام قيمشتكا جاء دينر هذا سريغاش فكتاو مسلمنهم أبي بقيتي بيغمبر عليه الصلاة والسلام دنيا مكجايزجا دينر خفزجام يشش خاوجا أو خفزجنجا قبشتنوية قيمشتكا جاء يزدمي جيء جاء ودب قو بداو يجي أبو بكر زمان قو بداو قاشاتي مدينة مي يأهر بخاو قاشاتي سبيهري يوجي الله حميد بي خاورة في يشك الدهري الله حميد بي وإيمان سوق بسجاس ويدين خطب بزجاس وخاورة عن سجاء قشتكات أمسجيا قشتاوشتا ما ودغ جيب ما جري يجي فبسات أنا غزري دينم. къихьауэ щыта. Япэ дыдэ ар Мадинэ къыщыкӏуам щыгъуэ мы хъыбарыраӏым ар абы ипэ иту зыгуэрхэм ӏущӏат жаӏэ Мадинэ къыдэкӏауэ. Зыхуэзахэм еупщӏа сыт фи ӏуэхур зытетыр, дауэ фызэрыпсэур жери а къэкӏуа цӏыхум теухуауэ цӏыхухэр дауэ зэрыщытыр жери. Бегъымбарат жиӏэ, саллаллаху алейхи вассалам. Жиӏа сыт? Мыбы жиӏа я и диным йохьэ цӏыхури бгъэдэтхэщ, я фӏэщ сыт ищӏэми дащӏ. Абы щыгъуэ Къурейшыр къыпэщӏэтт абы, а Къурейшым езыхэри пэщӏэтыжу мис апхуэдэу щытщ жиӏа зы гупыр. Зы гупыр и фӏэщ хъуӏым, и диным ихьаӏыми йозауэ, йобий, къыпэщӏэтщ ари. Наӏуэу зэхэкӏауэ я ӏуэху. Ауэ зы гуп щыӏэщ, диныр къащтауэ хуэдэ защӏыр, муслъымэн диныр къащтауэ хуэдэ защӏыр. Ауэ дэ къэпсми, мыдрей Къурейшми яхэт хуэдэу зыкъагъэлъагъуэ. Ани тӏуми зыдащӏ. Арати, абыхэм сыт зэреджэ жиӏа? Мо япэрейхэм муслъымэн, джаур. Мыдрейм сыт зэреджэ жиӏати, абыхэм мунафикъ жиӏа зэреджэ. Щыжриӏэм, ауэ зи гугъу пщӏахэм а иужьрейуэ жыпӏам нэхъ сигу ирихьа зыри яхэткъым жиӏа. Абыхэм сащыщ жиӏа сэ. Яни, мобы уащыщ хуэдэу зыкъэбгъэлъагъуэ, мыдрейм уащыщ хуэдэу зыкъэбгъэлъагъуэ, абы нэхъ губзыгъагъэ щыӏэкъым, жиӏэрат. Арат абы къригъэкӏыр. Ауэ мис ауэдэу зэрыщытам папщӏэ зэрыщытауэ къихьэхакъым диным. Иужькӏэ нэхъ и фӏэщу къищтэжащ. Мыбы и дуней тетыкӏэ гъэщӏэгъуэн гуэрурэ щыта. Мис ауэдэу узыдэгушыӏэ мыхъунухэм дей щыгушыӏэу. Жыпӏэ мыхъунухэр къригъэзэгъыу мис ауэдэу щыта. Усман радиаллаху анхум и зэманми и хъыбархэм къыхощыж абы. Тӏэкӏу и благъэ ауэдэу щытт ар. Усманми абы дей щӏыхьат, жари, уеблэмэ темыуӏуэ нэгъуэщӏу занщӏэу щӏыхьэри ежьэжа. Ауэдэу щхьэ укъыщӏыхьа, щыжиӏэм, сэ ауэдэщ жиӏащ си дуней тетыкӏэ, сыщӏохьэ занщӏэу. Арати, мобы и хьэлыр ищӏэти, зыри жиӏакъым Усман. Нтӏэ жиӏа къыддэшхэ, пщыхьэщхьэ хъуат, жэщ хъуати къыддэшхэ, щыжиӏэм, хьэуэ жиӏа сэ сышхэнум, сэ сынэщӏщ жиӏа. Жэщым унэщӏрэ, жиӏа, дауэ жэщым зэрынэщӏ, щыжиӏэм, сэ жиӏа махуэм нэщӏ уӏыгъынымрэ жэщым нэщӏ уӏыгъынымрэ зэпэслъытати, жэщыр куэдкӏэ нэхъ тыншу къыщӏэкӏащ, жиӏа, аращи жэщым сӏыгъщ, жиӏэт нэщӏ. Зэмылъку сыт зыгуэр къыхуэкӏуамэ, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам нэхъ зриту щытахэм ящыщщ мыр. Сэ и хьэлым теухуауэ. Уеблэмэ, делэ пэтрэ цӏыхухэр зэдаӏуэ хужиӏауэ щыта мыбы теухуауэ. Губзыгъэкъым икӏи нэгъуэщӏым, ауэ итӏанэ икӏи а езыр къызыхэкӏа гупым, гупыр мыбы къодаӏуэ жери икӏи. Мыдрейуэ абы и ӏыхьлыр и къуэшым и къуэ жиӏэ, Аль-Хьур ибн Къейс, ар абы ещхьыххэкъым, мыр нэгъуэщӏ. Мыр и фӏэщу диныр къищтауэ цӏыху губзыгъэу, уеблэмэ нэхъ хэӏэтыкӏа дыдэхэм ящыщу Умар радиаллаху анху нэхъ гъунэгъу зыхуищӏхэм ящыщу щыта. Аль-Хьур ибн Къейс нэгъуэщӏ щӏыпӏэ дей къыщыхощыж и хъыбар. Ибн Аббасрэ мыбырэ зэдэуауэ зы ӏуэхугъуэ гуэрым теухуауэ. Мис а Къурӏэным хэт Муса алейхьэссэламыр ежьэри зыгуэрым хуэзащ жери. Абы ипэкӏэ Муса алейхьэссэлам зыгуэр къеупщӏат мы дунейм хэт щӏэныгъэ нэхъыбэ зыбгъэдэлъу хэт пщӏэр жари къыщеупщӏым сэращ жиӏа. Занщӏэу пыупщӏауэ щыжиӏэм, ар къыхуидаӏым Аллахь Тэхьэлам, атӏэ уэ нэхъыбэ зыщӏэ гуэр щыӏэщ жери, муэдэу ежьи ухуэзэну бгъуэтынущ ар жери. Мис а зыхуэза а зрихьэлӏа цӏыхум теухуауэ зэдэуащ Аль-Хьур ибн Къейсрэ ибн Аббасрэ. Зым мыращ жиӏэт, адрейм моращ жиӏэт. Ауэ иужькӏэ Убей ибн Кааб еупщӏыжхэри, абы зыхигъэкӏа хьэдис гуэрхэр къахуихьа а лӏыр Хъидр, Хъидр зэрыщытыр, Хъызыр жыхуаӏэр. Тэмэм? Ар абы ехьэлӏауэ. Мис Аль-Хьур ибн Къейс сытми икӏи Умар радиаллаху анху нэхъ гъунэгъуу зыбгъэдишэ, зыбгъэдигъэс цӏыхухэм ящыщу щыта, дэ Умар зы гуп иӏа. Ечэнджэщу, дин ӏуэху теухуауэ, дуней ӏуэху теухуауэ икӏи чэнджэщэгъу ищӏу. Ахэри хэт я ныбжь емылъытауэ щӏэныгъэрат зытрищӏыхьыр. Ахэм а гъунэгъу зыхуищӏхэр. Абы зэреджэхэр, абы зыщӏыр къурра, Къурӏэным еджэхэр жыхуиӏэр. Жери къыхощ, ауэ Къурӏэным еджэ къудейуэратэкъым, атӏэ Къурӏэныр еджэ, ящӏу, къагурыӏуэу, къыхахыфу, абы и гъусэуи суннэр ящӏу, мис апхуэдэ цӏыхут ахэр. Я ныбжьым емылъытауэ, абы щытмэ, щӏэныгъэр ныбжьым куэдкӏэ елъытакъым. Итӏанэ нэхъыжьым къыбгъэдэмыкӏын нэхъыщӏэм къыбгъэдэкӏынкӏэ хъун. Тӏуми зы лъэныкъуэ зырыз яӏэ абы. Нэхъыщӏэр, щӏалэ нэхъ щӏалэр и гу нэхъ къызэщӏэплъауэ щытщ. Мис абы теухуауэ Алыхь Тэхьэлам зыгуэр къыбгъэделъхьэ абы а пщтырагъым теухуауэ. Модрей нэхъыжьым нэхъ и пӏэ итӏысхьауэ, и акъыл итӏысауэ щытщи, абы теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэр къыбгъэделъхьэ Алыхь Тэхьэлам щӏэныгъэм щыщу. Ауэ тӏуми ухуей, мо пщтырагъэми мыдрей тӏэкӏу щӏыӏэгъуами ухуей унафэ гуэр къыщыпщтэным дей. Мис абы ипкъ иткӏэ тӏурикӏи гъусэ зыхуищӏу щытащ Умар радиаллаху анху. Абыхэм сыт зэреджэу щыта абы цӏыхухэм? Къурра. Мис апхуэдэу зэрыщытым папщӏэ а и адэ къуэшыр къыщыкӏуам зыхуигъэза. Уэ жиӏа мы амирым, амирым и дей пщӏэ ущиӏэщ, жери. Пщӏэ ущиӏэщи, сыщӏигъэхьэну, сызыхуигъэзэну, сригъэпсэлъэну схуелъэӏу, жери. Абы я и псэлъэкӏэ къудейми къегъэлъагъуэ ар цӏыху пхъашэу, цӏыху псэлъэкӏэ имыщӏэу зэрыщытар. Мы амирым и деж. Умар, радиаллаху анху, зэреджэу щыта дауэдэт? Амирул муӏминин, муӏминхэм я амир жаӏэу, мис ар къыпыту арат нэхъ хуэфащэр зэрыхуэбгъэзэну. Мыбы дей щӏыхьи сызыхуигъэзэну, сызригъэпсэлъэну жеӏэ. Дэ зэрытщӏэмкӏэ, Умар радиаллаху анху ауэдэу щӏыпӏэ щӏэубыдауэ щӏэсщ, абы дей ущӏыхьэн щхьа зыгуэр хуейуэ, зы щӏыпӏэ кӏуэцӏрыкӏын хуейуэ, ауэдэу щытакъым, ара? Нтӏэ мыбдежым ауэдэу къыхэщрэ? Дауэ феплърэ абы? А? А? Сыт жыпӏа? Тэмэм, ауэдэ гуэри хэлъынкӏэ хъун. Ауэ мыбы мыбы жиӏэр Умар радиаллаху анху зыщигъэпсэху, и закъуэ щыхъуж зэман зыри бгъэдэмысу, мынэгъуэщӏу. Мис апхуэдэ зэман гуэр хуейуэрат Уейнэ. Зыри бгъэдэмысу, зыри щымысу, зыхуейр жриӏэну хуейуэрат. Мис абы теухуауэ ауэдэ зыхуэбгъэзэн папщӏэ зыгуэр ухуейт цӏыху гуэр абы убгъэдыхьэну. Ара ауэдэ щӏищӏар, жаӏэ. Армырамэ, Умар зэикӏи щӏыпӏи щӏэубыдауэ щӏэсу щытакъым. Зыхуейм щыхуейм дей игъуэту щыта. Сытми Аль-Хьуррыр зыхуегъазэ Умарми, радиаллаху анхумэ, хуит къищӏа мор щӏыхьэну, зыхуэзэну, зэпсэлъэну. Мор здыщӏыхьам къызэригъэжьар елъ, хи, хира, цӏыхум моуэ ткӏийуэ зыщыхуагъазэм дей хьэрыпхэм жаӏэ. Акӏэ сыт жиӏэр? Амир аль-Муӏмининыр жиӏэм, атӏэ Хъэттӏаб и къуэш. И адэм и цӏэр жери, ар Хъэттӏаб и къуэш жери зыхуегъазэ. Ар я пхъашагъэм щыщщ. Жиӏэ сыт акӏэ? Дуней ӏуэху зытепсэлъыхьыр. Мылъку лъэщ Алыхьым къыбгъэдилъхьар, муслъымэн кърахьэлӏэр Тэмэму дэ къытлъэбгъэӏэсым, тэмэму дэ къытлъэбгъэӏэсым, мыкӏэ унафэ пщӏын хуей хъуми, захуагъэ хэлъу, пэжагъэ хэлъу унафэ пщӏыӏым жери. Мис ар жиӏа Умар радиаллаху анху. Тэмэм. Ар щызэхихым Умар къэгубжьа. Ауэ цӏыхум цӏыхур къыщоущием и дей Укъэгубжьыну хуит? Укъэгубжьымэ ар тэмэм? А? Мыдей къеущияуэ аратэкъым мо цӏыхур. Тэмэму щытыну, пэжу щытыну. Ауэ итӏани Умар къэгубжьа. Дауэ феплърэ фэ абы? Пцӏы иупсати ара? А? Езыр зэрыщымытыр ищӏэрт абы, пцӏы зэриупсыр. Езыми езыми ищӏэт, муслъымэнхэми къащӏэт псоми иджы. Итӏанэ щэ? Хуитщ къэгубжьыну жэ? Тэмэм. Тэмэм. Аятыр къихьу щытеужакӏэ, къыщыувыӏэжакӏэ, абы къикӏыст щыуагъэ гуэр ӏэщӏэкӏагъуэ Умар абдежым дей къызэрыгубжьам. Тэмэм. Итӏанэ ауэдэ жыӏэкӏэм къигъэгубжьыну цӏыхур дауикӏи. Минрэ жыпӏэр пэжу щытмикӏи, апхуэдэу щыжыпӏэм дей цӏыхур къэгубжьыну, арат Умар къыщӏэгубжьар. Абы нэмыщӏ тезыр гуэр тригъэлъхьэн хуейуэ. ӏуэхур абы щынэсым Аль-Хьурр къыхэӏэба ӏуэхум, и къуэшым и къуэ. Мис абы цӏыху хуэдэу зыхуигъэза Умар радиаллаху анху, я амир аль-муӏминин жери, уа муӏминхэм я амир жери. Абы дыдэ ауэдэ зэджар Умар, абы дей къыщежьар амир аль-муӏминин жыхуиӏэ зыхуэгъэзэкӏэм. Жиӏэзыт Аллаху Теалэм и бегъымбарым алейхи ссалату уассалам зыкъыхуигъазэри, мис апхуэдэ цӏыхухэм теухуауэ шыӏэныгъэ зыхигъэлъыну, игъэгъуну, щабэу щытыну зыкъыхуегъазэри къыжреӏэ, хъузил афуэ жери. Лӏо жиӏэ ди урысыбзэкӏэ? Аят. Гъэгъуныгъэм. Урысыбзэкӏэ къи. Держись прощения. Ара. Афу жиӏэ гъэгъуныр атӏэ. Гъэгъу жери. Нэгъуэщӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, абы къикӏыр а псалъэм афу цӏыхум къабгъэдэкӏрэ, зэрыщытым теухуауэ цӏыхум къыбгъэдэкӏрэ, ани зэрыщытым хуэдэу къащтэ цӏыхур жиӏэурэ. Ара зэрыщытри нэгъуэщӏу щытыфынукъым. Фэрыщӏагъ зыри зыхимылъхьэу ауэдэу къыбгъэдыхьащи, а зэрыщытыр къабыл щӏы. Ар дэ, абы зегъасэ жиӏэурэ къыбгурыӏуа? Акӏэ сыт жиӏэр? Уэӏмур бил-гӏурф, фӏыкӏэ, фӏым дахэм цӏыхур къыхуеджэ, уэӏэгьрид анил джахилин. Джахилхэм уи щӏыбыр яхуэгъазэ. Яни езыхэм зэращӏым хуэдэу уэ зумыщӏыж атӏэ яхуэгъэгъу жиӏэурэ. Ауэ джахил жиӏэр хэтым дей, сыт абы къикӏрэ псалъэм? Адэбыншэхэр, А? хабзэ зыхэмылъхэр, адэбыншэхэр. Езы джахил, джахилыр щӏэныгъэншагъэра? Е цӏыхум зыри имыщӏэн, е ищӏэми зыгуэр а ищӏэ хэмылъын. Ауэ нобэ сыт кърагъэкӏыр джахилыр? А? Нэмэз зымыщӏ. Нэмэз зымыщӏ. Дэнэ ар къыздипхар къыжепӏэ? А? Джахил псалъэр къыздипхар дэнэ? А? Ара кърагъэкӏыр? Ара мыбы кърагъэкӏыр? Ауэ а мыхьэнэр иӏэу сэ зыщӏыпӏэ дей къыщыхэщыр сщӏэкъым сэ иджыпсту къызэрагъэсэбэпым хуэдэу. Жаӏати, жыдоӏэж ари дэтщ жаӏэ иджы. Аятыр къеха иужькӏэ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи уассалам Джибрил алейхи сэлам зыхуигъазэу сыт абы къикӏрэ? Абыхэм къикӏыр сыт жиӏэу щеупщӏыжым, сщӏэкъым сэри сыщӏэупщӏэжынщ, жери Аллахь Тэхьэлам зыхуигъэзэжри, къигъэзэжа иужькӏэ мыра абы къикӏыр, жери Аллахь Тэхьэлам уэ къыпкӏэлъымыкӏуэм сэ уэ ар благъэ ирехъу, е сэ сщӏэрымыкӏэ къуэш ирехъу. Уэ къыпхуэмысакъым, уэ хуэсакъ, уэ якӏэлъыкӏуэ, уэ къозымытым, уэ ет, уэ хуэщӏэ. Зи лей къыптехьэм, хуэгъэгъу, жери ара абы къикӏыр, жери мис апхуэдэу хузэпкърихащ Джибрил алейхи сэлам. Джафар ас-Садикъ радиаллаху анху ар Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам и унагъуэм щыщу щыта. Дауэ и унагъуэм щыщу щыта? А? Фатима Али и гъуэгукӏэ абыхэм къалъхужахэм щыщ. Къурӏэным хьэл хьэл-щэным теухуауэ нэхъыбэ къиубыду аят хэткъым жери, мис мыпхуэдэ аят. Мис а нетӏэ дыкъызэджам. Мис ар зэхиха иужькӏэ Умар занщӏэу къызэтеувыӏа. Аятыр зытеухуар мис апхуэдэ цӏыху гуэр, мис а Уейнэ хуэдэ гуэрти, занщӏэу къэувыӏэжын зэрыхуейр къыгурыӏуа. Езы Умар арат и хьэлыр. Хэт жиӏами, хэт къыбгъэдэкӏами, а хьэкъыр пэжыр къылъэӏэсым занщӏэу къэувыӏэу щыта, зэтеувыӏэу щыта, абы фӏэӏэбыкӏыу щытакъым, фӏэкӏыу щытакъым. Дэри ара? Ди унафэр абы теухуауэ, абыхэм федаӏуэ, абыхэм я гъуэгум фытет, щапхъэ ахэр зыхуэфщӏ, жери жиӏауэ щыӏэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам Абу Бэкр теухуауэ, Умар теухуауэ. Ара абы и зэпкърыхыным теухуауэ мыкӏэ хьэдисым къыхэпх хъунухэм ехьэлӏауэ зэрыщӏидзэмкӏэ къэтщтэнщи, а унафэ гуэр зыбгъэдэлъыр щӏалэр цӏыкӏуми иными икӏи ауэдэ чэнджэщэгъу цӏыхухэр ищӏыныр. Ауэ ищӏыныр дэтхэнэ зыри ищӏынукъым, атӏэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ, акъыл зыбгъэдэлъ цӏыхухэрэ. Нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэр абы щӏиӏэн щыӏэкъым, мис мыр си благъэ, е си ныбжьэгъу, е си гъунэгъу жиӏэу, ар гъунэгъу щӏызыхуищӏын щыӏэкъым. Икӏи а Умар радиаллаху анхум ауэдэу и ӏуэхур зэрефӏэкӏуар, ауэдиз щӏыхузэфӏэкӏар и щхьэусыгъуэхэм щыщщ, езым и тетыгъуэм куэд куэд къэхъуа, къекӏуэкӏа муслъымэнхэм я ӏуэхум теухуауэ куэдым зихъуэжа, куэдкӏэ ефӏэкӏуа муслъымэным я псэукӏэр. Мис абы и щхьэусыгъуэм щыщщ мис а чэнджэщэн жыхуиӏэ хьэлыр зэрыхэлъар абы. Етӏуанэрауэ, Чэнджэщэгъу къыхэпхыну ӏэмал имыӏэу ныбжь иӏэн хуейкъым, атӏэ ар щӏалэуи щытынкӏэ хъуну. Псори зэлъытэжар цӏыхум и акъылра, цӏыхум и щӏэныгъэра. Зухри щӏэныгъэлӏышхуэм щӏалэхэм захуигъазэурэ жиӏэу щыта, зывмыгъэпудыж жерикӏи. Яни зыри фримыӏысу зыкъыфщымыхъуж, дыщӏалэщ, дэ ди ныбжь зыщӏыпӏи нэсакъым жыфӏэу, мис апхуэдэу фи щхьэр евмыхьэх жери. Мес Умар радиаллаху анху къащтри, ӏуэхугъуэ гуэр къэхъуа иужькӏэ, ӏуэху гугъу гуэр утыкум къихьа иужькӏэ, а щӏалэхэри къриджэу щыта, щӏалэхэри чэнджэщэгъу ищӏу щыта, абыхэм я акъыл жанымкӏэ къабгъэдэкӏыну ежьу жери абы пэплъэу. Нэгъуэщӏым абы къыхэпхынур шэфаат хъунущ. Ауэ абы къикӏыр. Нтӏэ, зыгуэрым ухуэлъэӏуэну. Мис ар пхузэфӏэкӏыну щытмэ, къыщӏэбгъэнэн щыӏэкъым. Абы псапэшхуэ пылъщ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ щыӏэ, шэфаат фыхъуи, псапэ Алыхьым хуищӏынщ жиӏэ. Псапэ Алыхьым къыпитыжын. Ар мис апхуэдэу зыгуэр хуэныкъуэу, уэри абы зыгуэр хэплъхьэфыну къыпщыхъуу щытмэ, къыщӏэбгъэнэн щыӏэкъым. Уеблэмэ Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам зыгуэрым зэуэри къыбгъэдыхьамэ, зыгуэр хуейуэ, ӏуэхугъуэ гуэр теухуауэ къелъэӏуу къыбгъэдыхьамэ, тӏэкӏу игъэгувэу щытауэ къыхощыж абы и ӏуэхур, занщӏэу зэфӏимыгъэкӏыу. Лӏо къызыхих фи гугъэ. Абы теухуауэ нэгъуэщӏ гуэр къыбгъэдыхьэн щхьэкӏэ, мыр мыбы хуэщӏапхъэщ, мыр мыбы дэӏэпыкъупхъэщ жиӏэу, абыкӏи мобы модрейм псапэ къригъэхьын папщӏэщ жери. Тэмэм? Езыри езыми хэлъу щыта, езыр бегъымбар пэтрэ, псоми я унафэщӏ пэтрэ зэщ псори къедэӏуэну ауэ унафэ ищӏыфын пэтрэ итӏанэкӏи апхуэдэу зыхуигъэзэфу щытащ. Барирэ жери цӏыхубз гуэрым и хъыбар къыхощыж а хьэдисхэм куэдрэ. Мис ар пщылӏ цӏыхубзу щыта. И лӏыри пщылӏу, езыри пщылӏу мис апхуэдэу екӏуэкӏыурэ а Барирэр щхьэхуит ящӏыжауэ щыта. Щхьэхуит здащӏыжам щхьэхуит хъуат а цӏыхубзыр. Здэхъуам и щхьэ и унафэ ищӏыжыну хуитщ, нэчыхьыр икъутэжыну хуитщ, сэ сыбгъэдэсынукъым жиӏэну хуитщ. Мис ар ищӏэти, ар къигъэсэбэпа а цӏыхубзым. Абы и лӏым зэреджэр Мугъитт. Къигъэсэбэпа Мугъитыр егъэлеяуэ фӏыуэ илъагъуу щытауэ жаӏэ а Барирэр. Мис абы теухуауэ ӏей дыдэу къытехьэлъащ абы зэрыхыфӏидзэжар, зэрыбгъэдэкӏыжыр. Уеблэмэ Мадинэ и ӏэгъуэблагъуэм щыщ абдехэм и нэпсыр и жьакӏэм хэлъэдэжауэ иужь иту дэткӏи, укъызбгъэдэмыкӏыж, къызбгъэдэс дыздэгъэпсэу жиӏэу гъыуэ жи. Мис апхуэдэу. Ар здилъагъум бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам Аббас и адэ къуэшым зыхуигъазэри, дауэ къыпщыхъурэ а Мугъис а Барирэ фӏыуэ зэрилъагъури, а Барирэ апхуэдизу а Мугъис къызэримылъагъури жиӏэт. Яни мобы и бгъэдыхьэкӏэм мыдрейм и бгъэдыхьэкӏэм зэрызэмыщхьыр жери. Мис абы ипкъ иткӏи зыхуигъэзащ щыта а Барирэм, пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассаламэ. Мыр уи быным, уи сабийм и адэщ, дауэду мыхъуами, убгъэдэсыжамэ, нэхъыфӏтэӏэ щыжиӏэм, Барири къэпсалъэри ар унафэура жиӏа, унафэ къысхуэпщӏурэ. Унафэ къысхуэпщӏмэ, сщӏэнущ, жиӏа, згъэзэщӏэну. Ауэ нэгъуэщӏу щытмэ, сэ си щхьэ, си унафэщ, и унафэ сщӏыжынущ, щыжиӏэм, хьэуэ, жиӏа, сэ ауэ шэфаат, шэфаат сыхъурэ, сынолъэӏуращ, жиӏа абы теухуауэ. Атӏэ арамэ, сэ абы сыхуейкъым, жиӏа а цӏыхухъум. Ар ара, нэгъуэщӏи мы хьэдисым къыхэпхынур нетӏи зэрыжаӏэу, Умар цӏыхуу щытауэ, цӏыху щыцӏыхукӏэ щхьэусыгъуэ щыӏэм и дей къэзыгъэгубжьын щхьэусыгъуэ утыкум къихьэмэ къэгубжьыну, хуитщ къэгубжьыну. Абы емыкӏу хэлъым, емыкӏур, ауэ губжьым емыкӏу гуэр уегъэщӏынра, мис ара мыхъунур. Шафии, рахьимахуллах, жиӏауэ щыӏэ, цӏыхур, цӏыхум къэзыгъэгубжьын гуэр къращӏэрэ, къэмыгубжьу щытмэ, жиӏэ. Къращӏа пэтрэ ауэдэ къэмыгубжьу щытмэ, ар цӏыхукъым, жи, абы шыдкӏэ уеджэ хъунущ. Шыдыращ ауэдэу щытыр, зыгуэр епщӏэми ишэчу щытыр. Ауэ къытхуэгъэгъу, нэгъуэщӏ щӏыкӏауэ къелъэӏу пэтрэ, къыхуагъазэ пэтрэ зымыгъэгъу, ари цӏыхукъым, ар шейтӏануращ. Ар шейтӏанура, ауэ лъэныкъуитӏ иӏэр. Мис абы ипкъ иткӏэ щхьэусыгъуэ утыкум илъти къэгубжьа Умар радиаллаху. Ауэ къэгубжьа щхьэкӏэ иужькӏэ зыхущӏегъуэжыну гуэр ищӏакъым, атӏэ зиӏыгъа, мис а шыӏэныгъэр зыхигъэлъа. Псори зытеухуэжа иджы зи гугъу тщӏы шыӏэныгъэ къыхэща Умар радиаллаху анху. Аль-Гъэзали, Имам Аль-Гъэзали фӏыуэ щӏыфоцӏыху псомикӏи. Абы а цӏыхум и хьэлым теухуауэ абы хуэдэу зытха щыӏэ хъункъым а цӏыхум и зэрихъуэж нэгъуэщӏ и гум, и акъылым къыбгъэдэкӏ щытыкӏэхэр. Мис мы губжьым теухуауэ абы жиӏам тӏэкӏу теплъмэ лей хъуну. А губжьым теухуауэ цӏыхухэр щыуэ, цӏыхухэр щыуэ загуэш. А губжьыр зыхэмылъыххэ щыӏэщ, сыт къыщыщӏми, сыт къращӏэми къэмыгубжьыж. Ара зи гугъу тщӏа шыд лӏэужьыгъуэра. Мыдрей нэгъуэщӏ гуп щыӏэ абы и пхэнж дыдэу нэгъуэщӏыпӏэкӏэ гъэзауэщ. Ар игъащӏэ къэгубжьауэ ихьырщ. Ику ити щыӏэ, ар щхьэусыгъуэ иӏэмэ къогубжь, ауэ зеӏыгъыж, зиӏыгъыжыфу. Нэхъ кӏыхьлӏыхьу мыбы зытепсэлъыхьыр ирихьэжьэра и губжьым. Япэрейм теухуауэ, а къызыфӏэмыӏуэхум теухуауэ Шафии жиӏари къихьам дежым дей. Къинэмыщӏауи, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам зыкъыхуигъазэу а зыхуэфащэхэм теухуауэ, къэзылэжьхэм теухуауэ ткӏийуэ щыт, быдэу щыт, губжь пхэлъу щыт жиӏэу къокӏуэ Къурӏэным. Аращи, абы емыкӏу хэлъым. А сахьабэхэм я зэхэтыкӏэ, я хьэлхэм теухуауэ, а зыхуэфащэхэм, къэзылэжьхэм теухуауэ ткӏий захьэ, губжьыр яхэлъщ жери къокӏуэ. Ауэ мыкӏэ а губжьыр егъэлеяуэ зыхэлъым ехьэлӏауэ сыт жиӏэр? Мис ар егъэлеяуэ зыхэлъым жи, ар къытокӏуэри, и акъылми, и динми, и нэгъуэщӏми токӏуэри зыри имылъагъужу, мыгупсысэжыфу. Атӏэ цӏыху зыгуэрым ирахулӏауэ, ирахулӏауэ зыгуэр зэрагъэщӏыным ещхь мэхъу, жиӏэ. Ар къызыхэкӏыр е цӏыхур ауэдэу щытщ, и хьэлыр къызэралъху лъандэрэ ар хэлъ, уеблэмэ и сурэт дыдэми уеплъу щытмэ, и теплъэм уеплъу щытмэ, къэгубжьа щытыкӏэ иӏэу мис ауэдэу щытщ цӏыхум. Ауэ нэгъуэщӏ гуэркӏи ар хэлъынкӏэ хъунущ цӏыхум. Зыхэтым ехьэлӏауэ, зыхэт гупым ехьэлӏауэ ар къыщӏыроӏуэ, жи абы. Псалъэм и хьэтыркӏэ къэгубжьрейуэ, зыгуэр къащыщӏамэ, зыгуэр къалъэӏэсамэ, дгъэгъунукъым, хуэдгъэгъунукъым, дэ ар тшэчынукъым, сэ сыауэдэкъым, сэ сынэгъуэщӏкъым, жаӏэу мис ар куэдрэ къэзыпсэлъу щыт цӏыхухэм яхэту щытмэ, ар зэхихмэ, пэж дыдэу ар зы бэлыхь гуэр йогугъэ, ар лӏыгъэм щыщу къыщохъу. Цӏыхум сэ згъэгъунукъым, сэ ар сшэчынукъым щыжиӏэми дежи, Аль-Гъэзали сыт жиӏэр? Сэ акъыл збгъэдэлъым, сэ губзыгъагъэ схэлъым жиӏэуращ, пэжым ухуейуэ щытмэ. Згъэгъунукъым, сэ ар сшэчынукъым, зыгуэр щыжиӏэм деж, мис ауэдэ и щхьэ щиӏэтым деж. Ауэ ауэдэ акъыл зыбгъэдэмылъым, мис ар зэригъэзэхуэну зыбгъэдэмылъым ар зэхиха иужькӏэ ар и гум хохьэри. Ахэм заригъэщхьыну иужь йохь. Аращи, щхьэусыгъуэ гуэр къыщыхъуам и дей къогубжь, къызэщӏонэ. Къызэщӏонэри и нэр нэф ещӏ, зыри имылъагъужу, игури, игуми зыри лъэмыӏэсыжу, и тхьэкӏумэми зыри зэхимыхыжу, ауэдэу зызэхуещӏ дэнэкӏи. Ар зыгуэрым ирегъэщхь цӏыхур дэ къэзыгъэувыӏэжыр е и иман, е и акъыл, ауэдэ зыгуэр къэзыгъэувыӏэжри, мыра къэзыгъэувыӏэжын зыри имыӏэж хуэдэ хъуа. А и щхьэм, и акъылым илъ иманым щыщ е и гум къаблэу зэщэ нур ищӏу зыгуэр хэлъыр егъэупщӏыӏури йожьэж мыдрей а къытрихьа а губжьми. Модэ цӏыхур жиӏэ. Тенджызым тет кхъухь жьышхуэ къепщэ жи, жьышхуэм зэрихьу хъуа кхъухьым и ӏуэху нэхъ шынагъуэщ. Абы исхэм зыгуэрурэ зытраухурэ и пӏэ ирагъэувэжыфынкӏэ хъунущ я кхъухьыр. Ауэ мыбы и ӏуэху нэхъ ӏейщ. Щӏэнэхъ ӏейр мыбы и кхъухьыр езыр и гуращи, цӏыхум и гуращи, ар езыр ауэдэу щытекӏакӏэ ар зыми къигъэувыӏэжыфынукъым, жери. Аращ абы ехьэлӏауэ Тхьэм жиӏэу.